khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chini Manak Parani o joining khainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini Marak Colony rok joining khainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chini Marak Colony rok joining khainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini Marak Colony o joining khainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chwngno ya chakri rangkho, tangkha barikna, oko bagan de buso, aro tama busoni kotha, oko de chakri rang basukni kosto kuri, kori, eto kosto kuri marjo, dikho si buso, delete kuri muna, delete muna to amade, delete kuri muna, ya do monjo, mutamni sijo. Sarik sal kwtang jora, norok media person no belai khe hambai ma rwo, tamni hwnkhe chini logi tongmani bagwi. Tini o jaga o Marakpara chini Chiriakhana tei training center bo hwno. Oroni Garo bosti o onek raja ni amolni borok tongmani. Raja ni amolni tongmani onek bonchito wngwi tongkha borokni saka o. Tini borok nok thai jaga se borok kwrwi. Sekjak se sekjak tei bebak se sorkar se talang thangbaikha. Tini aswk borok, aswk sorkar, CPM sorkar bono naikha, borokno bastobayon khalai riya, Congress o bo maya, tabuk BJP o bo maya, aboni bagwi borokni kha dukho nangwi tini chini bubagrano logi rwui thansa motha o borok tini jogdan khaikha. Bwswk family rok join? Family, 142 voter borok. Borok hwnkha hwnkhe bo BJP tongmani Birendra ni logi o. Borok tini abono kunu sujog subida maya. Borokno sudu phunugwi rwo tamo bura batta barinai, hinkhe tei kaisa nok rwnai, obo simi phunuk tongo. Ani nok thaini jaga kagoj se kwrwi hinkhe ang boro se nok tangnai. Aboni kunu bebosta se naiya. Aboni karonwi borok dukho nangwi tini Tipra Motha o phaio. Assembly o Golagati Panchayat ni 5 number ward Garopara, obo Sipaijala, Chiriakhana o kwlaio. Hinkhe tini chwng oro total 32 family, 142 voter tini joining khaikha Tipra Motha o. Borokni main wngkha kok, oro chwng BJP haphangno tubuphaimani yagulo nini nok je rwmani, nok rwmani aro se je BJP ni leader rok 10,000, 20,000 khe khoroksa khoroksa ni beneficiary ni rang nango. Hinkhe borok obo swngkha, abo tangwi sakhe rang na, karon ekta nok tangnani khe 1.5 lakh bai kunu din nok paimaya. A 1.5 lakh ni bisingo se borok 10,000, 20,000 khe o panchayat ni leader rok rang chao. Mane gutala, sorkarni nok mamani se borok rang chao. Kemni thani ang onek report mankha, 10,000, kemni thani 20,000, abai khe nabo. Next o rang sitokya, abai khe ton. O jaga se khnakha. Mani borokni report abono chini oro ekmatro leader masa tongo, bo simi se BJP o, tei bebak Tipra Motha o. Tangwi hinwi bubagrano logi rwnai, bubagrano hamjago, hani bagwi bubagra jehetu samung khai tongo, bo o hani bagwi khai tongmani bagwi chwng bubagrano logi rwnai. Tamni hinkhe borokni kok kaisa kok tongo, oro borok prai bos bos khaimani, Girendra Marak da? Devendra Marak, o jagani sordar. Agi mane rajani amalo oro bong nok thai tongmani, kintu tabuksa porjonto borokni kuno allotment ba jagani patta abo hai kuno rwjakya. Hinkhe borokni tini bo kwrwi khna kwrwi oro uthogwi rohorjagwi mano. Karon project, karon Chiriakhana under o abo hai khobjagwi tongkha. Kintu obo Chiriakhana ni under o agi phano je Devendra Garu ba Marak, bo obono chini bosti, obono chwngno yakarwi kwlang thani hinwi rwmani, tabuk porjonto bokno kagoj potro riya. Hinkhe bubagra jehetu pattani bagwi media o, nong media through twi saklai tongo je patta chini Tiprasarok manani nangnai, obo ang 100%.